Let's see some more progressive sentence where a small sentence slowly and gradually becomes bigger. You can see here that sentence formation will really become easy for you in French language after seeing this video. And we are going to make 200 such videos. Stay tuned. I visited. J'ai visité. I visited a museum. J'ai visité un musée. I visited a museum in Paris. J'ai visité un musée à Paris. I visited a museum in Paris last summer. J'ai visité un musée à Paris l'été dernier. Sentence formation will really become easy like this. I visited. J'ai visité. I visited a museum. J'ai visité un musée. I visited a museum in Paris. J'ai visité un musée à Paris. I visited a museum in Paris last summer. J'ai visité un musée à Paris l'été dernier. I bought. J'ai acheté. I bought a shirt. J'ai acheté une chemise. I bought a shirt at the market. J'ai acheté une chemise au marché. I bought a shirt at the market this morning. J'ai acheté une chemise au marché ce matin. Let's revise. I bought. J'ai acheté. I bought a shirt. J'ai acheté une chemise. I bought a shirt at the market. J'ai acheté une chemise au marché. I bought a shirt at the market this morning. J'ai acheté une chemise au marché ce matin. I learned. J'ai appris. I learned French. J'ai appris le français. I learned French at school. J'ai appris le français à l'école. I learned French at school last year. J'ai appris le français à l'école l'année dernière. I learned. J'ai appris. I learned French. J'ai appris le français. I learned French at school. J'ai appris le français à l'école. I learned French at school last year. J'ai appris le français à l'école l'année dernière. I met. J'ai rencontré. I met my friend. J'ai rencontré mon ami. I met my friend in the park. J'ai rencontré mon ami dans le parc. I met my friend in the park yesterday evening. J'ai rencontré mon ami dans le parc hier soir. I met. J'ai rencontré. I met my friend. J'ai rencontré mon ami. I met my friend in the park. J'ai rencontré mon ami dans le parc. I met my friend in the park yesterday evening. J'ai rencontré mon ami dans le parc hier soir. I spoke. J'ai parlé. I spoke to my friend. J'ai parlé à mon ami.
I spoke to my friend at school. J'ai parlé à mon ami à l'école. I spoke to my friend at school in the morning. J'ai parlé à mon ami à l'école du matin. I spoke. J'ai parlé. I spoke to my friend. J'ai parlé à mon ami. I spoke to my friend at school. J'ai parlé à mon ami à l'école. I spoke to my friend at school in the morning. J'ai parlé à mon ami à l'école du matin. I walked. J'ai marché. I walked in the park. J'ai marché dans le parc. I walked in the park with my dog. J'ai marché dans le parc avec mon chien. I walked in the park with my dog after lunch. J'ai marché dans le parc avec mon chien après le déjeuner. I walked. J'ai marché. I walked in the park. J'ai marché dans le parc. I walked in the park with my dog. J'ai marché dans le parc avec mon chien. I walked in the park with my dog after lunch. J'ai marché dans le parc avec mon chien après le déjeuner. I cleaned. J'ai nettoyé. I cleaned my room. J'ai nettoyé ma chambre. I cleaned my room in the morning. J'ai nettoyé ma chambre le matin. I cleaned my room in the morning before school. J'ai nettoyé ma chambre le matin avant l'école. Let's revise. I cleaned. J'ai nettoyé. I cleaned my room. J'ai nettoyé ma chambre. I cleaned my room in the morning. J'ai nettoyé ma chambre le matin. I cleaned my room in the morning before school. J'ai nettoyé ma chambre le matin avant l'école. I opened. I opened. J'ai ouvert. I opened the door. J'ai ouvert la porte. I opened the door for my friend. J'ai ouvert la porte pour mon ami. I opened the door for my friend in the evening. J'ai ouvert la porte pour mon ami du soir. I opened. J'ai ouvert. I opened the door. J'ai ouvert la porte. I opened the door for my friend. J'ai ouvert la porte pour mon ami. I opened the door for my friend in the evening. J'ai ouvert la porte pour mon ami le soir. I bought. J'ai acheté. I bought a pen. J'ai acheté un stylo. I bought a pen from the shop. J'ai acheté un stylo du magasin. I bought a pen from the shop yesterday afternoon. J'ai acheté un stylo du magasin hier après-midi. I bought. J'ai acheté. I bought a pen.
Iei achetei un stylo. I bought a pen from the shop. Iei achetei un stylo no magasin. I bought a pen from the shop yesterday afternoon. Iei achetei un stylo no magasin hier après-midi. I lost. J'ai perdu. I lost my bag. J'ai perdu mon sac. I lost my bag in the park. J'ai perdu mon sac dans le parc. I lost my bag in the park last week. J'ai perdu mon sac dans le parc la semaine dernière. I lost. J'ai perdu. I lost my bag. J'ai perdu mon sac. I lost my bag in the park. J'ai perdu mon sac dans le parc. I lost my bag in the park last week. J'ai perdu mon sac dans le parc la semaine dernière. Thanks for watching.